E o whaalofa ma whaatara whaatu le paia, ma le mamaro le awhia o sasau le ni tai au. A wale whaampai moe ale whanau, ai maise o le neiva i aso o nofo te tali, ma mana tua e le au kerisi ana, e le ngata i Samoa nei, ai whaapea le nanani atu. I te ngā na whea mai maro i tātoni i whaona. Whaatara whaatu e lau suna te maita i pule, sui pule, whaapea le pa ia manu manu la e na whai aola. I le vai a fo i le whara otu, penga tāra wa whionga Christian PTA, a mese le mamanu le lau lau, ma le pa ia o ngā tū. Ma anole sui fumanuia i le nita e au. O Samoa o potspoto mai le nita e au. E moli mawina si tomo whainga le whanau. O tō pa ia ma o tō mamanu. O le alafo pia i tūna toa o le atunu. O le au whaina oma o nana atunu e mata whainui. Ina na ele a toa se whamatalama. O na avea lea na mea mai tau mai e le whatapa. Ai awaia pa ia o le atua. Tātou a le ama whaatasi ai le nita e au. Awa o tō sā whainga. Wata o tō au se alau. Ma ua atua ni o le māsina. A tāru whātu fōi, me pa ia le ekalesia, lau lawa le whumatele, susunga i tue ina, pa apea whawhia ngaina, o tamā matina Missionary Committee. E le whaamalo ina fōi le mai mua whawhonga o Samoa le atu pele. Mātou te whaatarofa, ma whawhengoa e atu, i le suafa manumalo Iesu ke riso i le nita e au. Susu maia, matala mai au, i le lau mua nei, teino Papauta. O le upu tausi a le polisi nei, e whaamai i a Iesu le papa. Na si i le a ona ma whaatu ina i luta i papa, o le awa i maunga o waia i le tasi walu i wadua. Ma maua i luna i mua, o le papa i luta, o Papauta. E whaapena na se manatu le leita e au. O le atua na afua ai le nita e au. O lona uima. O le atua e ona le aso. E au la o na tātou. Pane e me e nuna sua whakaia. O le e o le ki inga mani mamalu manawa. O le ai wala au whaanga o atu i lau suma le au au i mai manua. Lau suma me tu sela sainua. A wale tātou takua inga i le nita e au. Tātou amata i le atua, e tau manua i le au, ma le whaaloa lau, haftai. Tātou tapua i le atua. A ua manua o ia o na wā tātou sori tūla whono. Ua momomo o ia o na wā tātou a mio leanga. O lea o inga i file muai tātou sa i ona lunga lea. O na wha lava lava fōi ua mālolo ai tātou. O le te talo mo le nganga pa ia. Tātou wifo ma te talo i le atua. Le li e lo mātou ta mā e whaavau. Ma o Iesu ke riso lo mātou o li ma lo mātou whaola. A o lo nganga pa ia o lo mātou whesoa soan sili. O e sila fia le whaamoe moe o lau whanau i le nei tai au. Whaamana tuina lea o le maliu o lo walpelo i Iesu ke riso. Wa le whaamanga lo ina o le laurangi ang sala. Ai mātou te talo le li e le mawhai lava o na mātou whaatino ina o le nei whaamoe moe pe au noa ma le whaatasi mai o lo nganga. Ala leo mātou mua i wala au atu ai, a fio mai e ala i lo nganga pa ia. Ina ia tautolo ina o mātou tangata whātau waa ma le ang sala. E le ngata ina i o mātou i loa o malama lama lo maliu. Ia ngoto ifo i o mātou loto le tā ua o le nei aso.
Ina ia o mātou tū mau I le salamō wha maoni, ma whaia lo finangalo I aso uma mātou te whiola ai. Ma ia iu atu ai le nei wha moe moe le wha sisili ino lau lava vi inga e wha vau. Mātou talo, e ala atu le suafa malo Yesu Keriso lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Faitau ina tu spaio. Tu si pifilia mo tato le ne tai au. Ua mo mai le whainga tuai. Tu si pe feta Isaia na mata upu e lima sfulma tolu. Fai upu e whaama le lima. Whaafunga maia o le au faitau ina. E moni, wana tau ave o tato tinga. Mana tau ave o tato whanua no. A ua tātou manatu o ia ua taio. Ua whasia ele atua, ma ua whati ngā ino. A ua manua o ia ono a tātou saltu la whonu. Wa momomo o ia ono a tātou a mioliango. O lea o inga e while mu wai tātou. Sai o na lunga lea. O na whaalawalawa foi, ua malolo ai tātou. Pamanuia tele mai le atua, e ale le faitau ino nisi o upu malana fionga pa ia. Ia tu maua tupea te ia lana lava vi inga. Nei, se ia o le whaavavau lava. Amen. O a tātou tau sanga, o le tatalo le whaafitai, whātou e senga, matui nātu nisi o tātou mana au ilumo le atuo, si o tātou ifo matalu. Le atua sisi e se, le tamā le whaavavau, ma le alii o le while mu. Ua mātou fia lava, ina ua lātou whai mai. Mātou te o mai lo malu le nei tae au. Se i o mātou sula ina lo alofa mlo wanga lei, tau si mai a te mātou. Sa mātou momoe, ma malo lo i le po ana po. Sa mātou le iloa, pe mātou te toi au lia mai le nei tae au fau. Pe i tai, ua wha malo pule whaftai alofa. Ua moni ai le whai salamu. E tele ngese lo to asa, a olo alofa ua tele, ma ele li lava e whavavau. Whaftai tele tamā, ona o le nei awanoa tā ua. Ua mātou whailo ai whiawhia ai mana i o mātou mātua ma a inga. Ai meise ona i o mātou matai whai a onga. Whapere au whai ngaluenga ngalulue umai tutono o la mātou korisi nei. Whawhetai, au o lia whiawhia foi le nei tae au. Ua mātou whamanatu i nā ai puapua ngā. Na whea ngai malo mātou wali I whaolo Yesu Keriso. Whawhetai lo nganga pa ia. O lo mātou visoso anisili lea I taimi umo. O lo musumusu ina I mātou I ala o la ofio. E ao na mātou ui masawa wali ai. Whawhetai au o whionga pa ia. O le au penga sili o lo whai ma o mātou tarita. Mātou te sao ai mai le tele o whaasua songa. Malu I tau ese o le ola nei. E whasili sili la mātou whawhetai. E tau langatu tasina o sia Yesu Keriso. E ala ilona lava so I fua pa ia. Na ofo ina atoa mai. E tongi ola. Ma lavea ina ai o mātou tangata sese.
ma le anga sala tele. Ia tu mau atu pea I lau fio le vi inga, ma le whamanu, ne ise ia o le whawawau. Lo mātouta mai o le langi, pa ngā lava le tele o lo alofa, ma lo wanga le lei mai a te I mātou. A lea ea sa mātouta li atu, le atu ai, whapare pale mai, liu liu alo mai au fonga alofa, I la mātou I fonga I o luma I le nei tae au. Ua mātouta I tino atu, o I mātou lavas whanau se se, ma le anga ma se I o luma. Whamangalo I mātou, ona o lo mātou te ena, o le musu mai o lo ngangapa io. O le mafua anga lava lea, o le tutupua puapua ngā mawhainga tā, ma mātou toi lalo popo ai pea I tui a polo mana au. Ua le ngata I lea, a ua mātou le to anga fo I whaitaua ua whiongapa io. Ia vea ia le toto Yesu ke riso, na whamalingi ina I lunga sa tauru, e ui mangalo ai ni o mātou whale tonu I o lumo. Le atua pa I ai, ua mātou mua I tui nā tui lau fio, la mātou por kala me pei ona iai le nei tae au. Ia e whamana ina a mātou pese-pesenga, o whaewanga lia matalo, e momoli atu ai le tala le lei turu inga e fia o le nei lalangi. Ia mātou langona ina taito atasi, le tā ua o le nei vai taupa io, ma le whao la tangana saunia Yesu ke riso la mātou o. Whamanu ia I le nei au fia atoa, whamanu ia I le EFKS TV, malana ngaluenga Faamisionare ro whatino, a wale tau moli ina atua tala le laulangi atua. Whamanu ia I la mātou tu wanga le awhaya nei, sapai a pea I mātou iawa awa lofa. Mātou te toi au li aile nei vai aso, e toi whaawa wai mātou a onga. O la mātou te talo lea, ua mātou ua whoina atu, whatasi ai matalo lilo ilo mātou loto tangata lava io. Ia whaia pia iai lau whina ngalu, e ua lava maso mātou loto whataua na watu. E ala lava le suafa pero Yesu ke riso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua o le launga I le tusi sa whaitauina mai le whenga inga tuai. Le wheta o Isaia o lona mata upo e 5 ma le tolu. Ai ua filfilia le whai upo e 5. Whaafonga o le auto e whaitauina. A ua manua o ia o na wata tau sori tūlafono. Ua momomo o ia ona o a tātou a meo leanga. O lea o inga e file mua ai tātou sa i ona lunga lea. O ona wha lava fo'i ua malo lo ai tātou. O le manatu au tū, wha au tū ai le wha moe le wha nau I nei asu. Ua momomo ke riso mo oe. Ua momomo ke riso mo oe. A toi wha upu le manatu au tū I se isi o na wha upunga whai ngō fie wha pēr. Ua puapua ngā Yesu ke riso, ono le wha mangalo ina o ang sala le lalang. Ai peitai, e le aisa na ang sala. Pe mai se tasi o wha upunga wha Samoa. Ua sa ia fua le mawe ave le fua. Ua la vea fua fuanga e le whai misa. O le afio mai o le atua, e ala ia Yesu ke riso. Ina ia whapei o se ang sala. Ina ia maua tangata ang sala. A leana, walo ia le profeta o Isaia peo na iail tato matua le nei asu. A ua manua o ia ona o ata tau sori tūlafona. O le fesili. Ai se a ua manua ia Yesu ona o ata tau sori tūlafona. O le tali, ona o le moni o le alofa. Ese le alofa wha le tangata, ese le alofa wha le atua. Leanga o le alofa le tangata e alu ngata. A o le alofa wha le atua, e o I ona taunu unga, e o I le oti. A lea ua, tātou wha manatuina, le maliu o Yesu,
ona o le whaamangaloina o ang sala le laulang. Tali tonu manatu, o le a whaalau e tele atu ma whaapula atu, ni whaavengalia, ani tala o le ata ma whai atu ai le whanau, ina ia whaapula atu ai le uwinga moni, o le autu o le nei aso, ua mo momo ke riso mo oe, ai usi le sila ma le maimoa. O le aso fio, o le nei aso, ma le whamana tuina kolisio te le poto. O le mani o lo tata wali o Yesu Keriso. O whaa suina e whapea, o momo Keriso o na oe. Pei lawa na mai mau o profeta Isaia, ina o whapea mai. E moni o tau awe o tātou whanonoa. Ua whasiere atua, ma ua whati mai. A ua momo ia, o na wā tātou wa miuria. O le awa ina whire e mua i tātou, sai o na lunga lea. O na whalawalawa fwoi o maroro ai tātou. O le sirisiri e sere na o le alofa o le atua. E peo na mole mau e whai upo e wha. O le pese se lau tau sunga lima ne e whakasau. O lo alofa o nau nau. Ia pue a manoa mau. Ia whai mo o e whakamau. Le whaolae o osau. O le pese se lau tau sunga lima.
Yesu o le suafa e mamalu, e paia, masisi ese, o le suafa e maalia e o talinga i te hiumo, e awa e lawa na tātou vivi ma whasili la na whio, awa o le suafa e whai mawaila au le rei, i tai mea whainga tā ma whawhita au li o leo, o le pese o na skuto, tātou te mi ia i pēra na suafa mamalu.
Lea tuai, ia ea whamai e te au le tamatanga sana. O le tātou tangi po I lea I lea tua, I aso whapene. Tātou te ramo nai nai le tā awa tsara mōni. Ma le whaafau hina o le lotu, e alai lea lofa te ino o lea tua. Wato I ai e I tātou te miu. Tātou whaamona lagu mo lea tua, I le pisi sila tolu siku mai wha.
lo to soifua masoma to na Maliu Yesu ona tato lo to oelelea.
Zara
ia tātou manu mai tina nauma, ma vai no le nela rana. Manu ia la ngāse whamana tino le eseta, ona Yesu, amen.
e mua o lau fio le atua le tama. E alofa sisi li ese o Iesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. I le male mafutanga ma whanawhana ma lo lava nganga pa ia. Tu mau mai leo mātou lunga umanei ma lunga o li lalangi atoa. Nei se yo le whaavau lava. Amen.